¿Y eso de qué está hecho? De... Este es una planta, este. Imapas rimarikuy hinaspanchik kaq reivindicacionchik costumbrenchikta, pero suyunchik wawqikuna, imapaqtaq kay propósitota ruwanchik, kay ruwayta solamente kachkan kimsa ruraylla, kimsa objetivo ninchik. Huk, ñuqanchik promocionachkanchik turismota, kaynintakama qullqi chayamunanchikpaq. Iskay, taytanchikpa abuelonchikpa llapa sabidurianta kay ñuqanchik rescatasunchik, revalorasunchik. Kimsañataqmi kanan kay watatam, el 14 de noviembre de mil, mejor dicho, 2010, cumplen pachak wata reconocimiento como distrito Sarwa llaqta kasqanta. Chay asuntowanmi wawakuna ruwanchik kay actividad ruwayaqawanchik. Hermanos, posiblemente para tanta dificultad, sasachakuykunapas karqa posiblemente. Pero llapanchikyá, hermanos, huk reconocunakuykusunchik, suavizakuykusunchik, hinaspanchikyá kuyakuyllapaq una tarde, aunque poco, pero grandeza. Llapanchik de repente huk pequeña voluntad tomana kaptin tomasunchik, comina kaptin cominasunchik, o mikuna kaptin mikusunchik. Wawakuna mana más rimaymi kanchu, solamente kimsa palabrallawan. Kawsachun Sarwa comunidad. Kaypim kachkan huk arquitecta de Dinamarca. Paypam sutin Susana. Paypam sutin Susana Foskrin. Puntatam pay convencekura kay chakamanta. Hinaspam Dinamarcapi yanapawan kay qullqillapas tariykunakupaq. Hinaptinmi Limaman chayaramuptiyku, Limamanta Huamangamanña hamuchkanaykupaq kachkaptinmi, chay pararamuptin pay lluchkaruspa qipanpa wichiykura hinaspa umanta pakikurura kaypi, hinaspam lapi hospitalpi kunankama kara. Kunan chay kunan punchawllaraq masnin chayaykamun tumpa allinta. Señor alcaldepa mañakusqanmi paysi karqa chakanchikpa madrina. Allinchu? Thank you.